Na Hassan Burakari kandi aba n'abatuuzi b'omu Kinaku omuri Sheema disiturikiti. Abu bwaza kusheeshera n'owa Kanyesigye ow'emyaka 30 hamwe na Hassan Burakari ow'emyaka 31 boona abari abaturagye b'omu Kinaku omu divijoni ya Kagango nibo baakwatwa n'embuzi y'enyibano erikugambwa okuba baabagihekire ahari pikipiki y'ekika kya Boxer registration number UFK 815 Kashare Z. Mbe ngiire kureeba ab'esongozi zibaire zaaba nka saaha musanju gw'ekiro ndikutaaha. Mbe nyine bataahi bangye. Ku tubaire twarugayo tuhika aha Rumushanga turikutaaha, tubugana epiki erikuruga omu maisho gaitu erikutungama. Neetu overtakinga neetungama, tureeba aine embuzi. Ku tumukurata, ku tumukurata tumukiika epiki, tushanga aine embuzi. Hati ku aba aine embuzi, ku areeba twamukiika epiki, obaire akikiire embuzi, agurukaho embuzi aginaga ahansi, agurukaho, aba aine omuhoro omu bijaketi, agwihamu. Hati ku agwihamu bataahi bangye abu mbaire ntsigiize enyima, omwe agurukaho amukwata. Jonas Munanura ori omutuuragye arikushoboorora naagira ngu abashuma b'amatungo omu kyanga kyabo barengyesereize atyo nikwo kushaba pooriisi okubaheereza emikono. Hati eky'amaani babaire nibenda kurwanisa omuhoro ogu babaire baine ngu obundi bakaatemaho nk'omuntu twirukanga. Kwonka mbwenu turahukire kugubaaka, omuhoro gwabo twagubiihaho, nikwo okubatwara tukabitsya chairman. Benson Mukundane ori mukuru w'eby'okwerinda ahabw'ekyanga kya Kabingo ahu abashuma aba bakwatirwa Naashoboorora arikugira ngu weena orikumanya ngu naayenda kwiba obwa hati, akimanye ngu naarya endaakurye. Nyowe nindaara aha kiro buri izooba kandi nindaara nintambura. Mbwenu omuntu arikwesungira omu seero ya Karuseegu na Kamabare aine ekizibu kihango. Kandi twaguma twakwata nituzaguma turaruzeho. Ebyo nibyo byaba biri ebigambo byangye ahabw'okuba ngu nayesungira Karuseegu na Kamabare omu seero ya Kabingo. Yorokamu Omuhwezi ori mukama w'embuzi egi ebaire eibirwe nashoboorora arikugira ngu amatungo ge gatwire nigaibwa. Kuba nka mukaaga mpurira embwa yamoka kanyongyera ati shana emukye ezindi ati omu kuza kwigura aho aha kiyungu bashenyera aha kidongo kitari ky'embuzi bashenyamu ekintu ky'okuteekyeramu. Ahu baataahamu baihamu embuzi baacwa singyengi ya makazi batyo baagyenda. ASP Levi Akarivenuma ori OC Station ahabwa Nyamufumura nashoboorora arikugira ngu abantu aba nibaija kutwarwa omu kooti bwanyima y'okukora okucondooza okurikumara. Abashuma b'embuzi abu baakwatire omu sero ya Kamabare na naazayo n'abaserukare bangye, abashuma twabashanga baine embuzi. erikwera erimu ebirikwiragura n'epiki yaabo. Twabareeta aha poriisi twateekaho okuronda mukama w'embuzi twaba nitwamanyisibwa nti mukama w'embuzi n'ow'ekyaro eki barikweta Mikyerere erikushangibwa omu Sheema. So twabakyajinga omushango gw'okwiba amatungo ninga ogu barikweta stealing cattle tugyezeho embuzi. Amakuru.